Under my skin there's a shade that shines, never sleeps, never rises. Kandi ikindi ibihe byawe byararenze ushobora kuba ufite ikindi kibazo mugozi ukaba wumva ari iki I mean, how can he be able to manipulate us? nange kugura utuntu angwa arankurikira mpaka na hano. I want you now. Windi gihe cyane cyo nikigera muzongera musubirane. Njyayo hanakamwira kadari najya no kukazi sima musange. Nuko nyine. Kara nako karizirika sinakabwiye ko nashaka kongera kuvugana nako. Mfere. Behind the fear there's a face I can't forget. Aho ushaka turutwa runini. Ugaze ndakurusha mada. Shangera nuko afite umutwe munini ahubwo nuko ari umusatsi w'ubyimbye. Sawa nyine ubwo ntago nduzi. Ese nakubwiye ko idayaje. Iyi wabimbwiye. Ubungu bararara banywa kahafi. Tugeyo. Umvube yanahageze none aratwica. Babara tugende. Ariko uba muzima. Wiwe ko rera hanshiye. Shanamwe rero. Igihe kirageze ngo muri kubwana no kwikunda mani mu biganireho birangire nk'abavandimwe. Ako Zoe ni imisi ngaye nagiye kwa rera. Wari wamubona hano na rimwe. Reka jya wora Chris byumukorera. Cyaze ndanamwikumbuye pe. Wamuma right now namuhobera. Was he Chris? What is he doing here? How do I know? There! You better go open up for him. Kuko araza kudutwikira inzu nkuko bivuga. Show up pe. Wowe jyayo. Shari yakwe no shuro birakabije pe genda muvugane. Naye ngiye kuba ngiye mu cyumba cyanjye. Are you for real? Zoe ntabwo wabinga. How can I? Oh my God, Zoe! Finally you came. Do you have no shame? Reba ukuntu umeze. Reba ahantu hose hanuka inzoga. Reba ukuntu umeze. Bene we wangize gutya. Warantaye burundu kandi nge sinabishobora. I'm becoming worse every day because I don't have you. Can't you forgive me? I really want you back. Please. Please. Oh my God, Chris, wake up! Chris! Zoe! Zoe! Chris, wake up! Oh my God. How are you feeling? Kuki wabwiye no kurumwita inda Chris? None ajya umbwire ko ari yande. Ntago izo information zose ari ngombwa ngazimenye. And you know very well that this charge is not for Chris. None ushaka ko umbwira ko umwana utwita ari wa Emmy. Are you out of your mind? Ariko ibaza aramutse yagize umuntu umenya ko utwita inda Emmy. Emmy bro. Nta nubwo nzahari kuva yagenda ntabwo turongera kuvugana.
And I heard that he traveled. Exactly. None ushaka kuzabyara umwana udafite se. God forbid. Gusa sinzi ko Chris azabyemera. Kuko twakoresha ubwirinzi. Ako ntukigira umwana rero. None ntabwo bwabikoze. Nase urumva ntakubeshye. God. Abagabo ni nk'abana. Pfa kuba byari mwararyamanye. Nawe mbwira ko kondomu yacitse. Cyane ko wagize n'Imana mukabikora mu bihe byiza na nanu yahera bihakana. Gusa uko byagenda kose ari namukoze. Kuko tugiye kubeshyira umuntu kandi uwo muntu akundana na murumuna wanjye. None hari ayandi mahitamo ufite. Ikindi kandi ntukijijishe. Ndakeka uramutse ugize amahirwe ukabona uburyo usubirana na Chris. Wabikora. And here it is. It's not that easy. Gusa ntabwo ndiyakira ko nwite. It's hard to breathe with all this weight on my lungs, and I can't see how I can do this on my own. Tell me, how can I make it when I always fail? You go first. Well, about last night, I'm sorry kuba wambonye meze kuri, and thank you for letting me in. Of course I had to. Kri, ibibazo byose waba ufite ntabwo ari ngombwa ujye kwiyahuza inzoga. Nari nataye umutwe baby, and I'm tired of you being away from me. Iyo mpamvu ntabwo ihagije still. Ubu se ririya joro yagira ikintu kikubaho. I mean, I don't want to be single again. Nothing happened. Wait. You said you don't want to be single again. Does that mean... Yeah. I missed too. And I'm sorry kugira miss yose yashize narakabije pe. No, princess. You don't have to be sorry. I promise you from now on to be honest with you. I love you. I love you too. Oh, how can I save me when I feel like breaking? Oh, how can I make it? My mind's always changing. Those blood stains of fate. What do you want from me? I want your love, your attention, your time and your affection. Ese nduvugishije kubona rira dusheke. Ese ubundi ubaye utanantinya nta nubwo watinya ahantu uri, ushobora kugira ukubona cyangwa ukakumva. Reka yose meno none nimuzemera ko nanjye gushaka. Leila. What do you think you are doing? Dugwamagarira ze mu bw'uburyo ukunda kagomba kuba wanjye. You're mad? With the crazy? Yeah, I'm crazy for you. What? I didn't say anything. Then why are you looking at me like that? Because I'm happy. Thank you for having me back. Nari ngukumbuye birenze uko bitekereza. Nanjye nari ngukumbuye Chris. Chris. I mean babe. There you go again. Anyway, uzagaruka mu kazi ryari se? No now Chris. I mean babe. Ndashaka kuruka and I need to create space for my sister. Yabishaka tabishaka. That's my girl. Humura bizagenda neza. Imana ibijyemo kabisa. Reba ukuntu kaba kahangayitse desi. When I look at me, I don't
Hi baby girl. Sundana kugitana n'amasahani. Ako se ubona umugati none no kurya. Nanjye naragoye pe. Umva jya urye wongere urye. Kugira ngo umwana azaze ameze neza. Sinkeneye kuba antuma umwana uzaza ameze nk'insibika. Insibika kandi? Ubundi se ko mbona ikoze ugihera? Umva ngiye kuri boutique kureba wa mukobwa nasizeho ko yabigenje. Ariko ejo bundi naciyeho mbona yagusigariyeho neza nta kibazo kiri. Oya sha. Aho ufite imisemburo yindi ubwo ntiwarebye neza. Eda. I'm kidding. Anyway. Nta kintu ushaka se ahubwo muze kuzakuzanira on my way back. So ukize se Eda? Utambwira. Sezame kandi. Nimba ari ibyo ngibyo ngaha hari udushashi tune twazo. Udushashi tune se urumva twamara iki? Urabizi ko tugeze hano rwose tutadushira. Sundi reka nkubaza. Undi ramutse usanze sezame ari ikibazo ku bagore batwita bigenza gute? Nuko wenda ibyo bintu bitashoboka nawe ubundi ahantu hose nicaye mbona n'abandi kuyishyura sezame. Umva ibyo birakureba ndaza kuzana umufuka wazo ubwo nugiye ikikenera urambwira. Ikintu nyenera ndacya Eda. Uzi ko inda mwayigize imvutsi kandi n'igihe cyo kugaragara kitaragera. Samutse mwiza mabuja. We could stay to watch the sunrise. Cancel all Leila, ndagusabye kudukorera amasuku. Kandi ndambira ko mugiye no kumbuza guhanagura intebe. Nta kintu wemerewe gukora Leila, byose tuzajya tubyikorera. Ese ko muri kumfata gutyo ndifite amezi 2 ubwo nigira 5 bizagenda gute? Namwe murakabye pe. Gusa Leila, hari ikintu ushaka ko tuganiraho. Hana mbabarira nimba ari by'akazi ngirwaniwe. Ntabwo ari iby'akazi Leila. Ushaka ko tuganira ku mwana wawe na Leila. Hana, nanjye nakubeshye sinzi icyo gukora. I mean, how am I going to tell her that I'm pregnant after all this time? Birumvikana. Ariko nanone watwika inzu, ariko ntiwishe umwotsi. Isaha n'isaha yo bimenya, cyangwa akabyibonera. Which is worse? Ndaza kumuhamagara. Gusa iby'indabyo nzabimubwira nyuma. Hanyuma icuko Chris ari wese w'umwana. Hana mbabara utaza gutuma no kumuhamagara byihorera. Leila. Humura araza kubyakira. Eda, you look amazing. Thank you. Diaspora untouchable. That's how I go. I missed you. Ni karibu. Style, ariko nenda mbona usa neza cyane. Shangiye nabirenze. Gusa nyine hanze haragusa urasa neza cyane pe. Ese bite ko numva washyushye. Anyway, ahubwo nari nakuzaniye na byo nabisize mu moto. Ariko rikonze n'ikise. Uraza kuza kuyibona. So, tell me everything happened. Eda habaye ibintu byinshi cyane ariko ndakeka rero yabikubwiye se inshuti yawe nta kintu ajya guhesha. Yeah, tell me everything happened. Gusa nyine yararwaye cyane. Buretse gato. Kirwaye ryari? Kirwaye ikise? You have to see her. Leila, we panic. Ubu ngo ameze neza. Ndumva ariko bimbabaje. Yakaba yarambwiye ko ndi umuvandimwe ibyo uza nkaza no kumuba hafi. She's pregnant. Wapanga kuzabimbwira ryari Leila? Eda yabikubwiye right? Cyakuze urantengushye. And not only me, our parents too. Leila nyumva. And trust me. Ndashaka kuzakuvugisha. Nabuze aho mbera kuko nawe urabizi uburyo tubaye.
gezaho rero gezaho pe twembi turabizi ko njye nawe nta ruhare wigeze ugira mu kwinga kwanjye nawe nahoraga nza hano kukureba mbizi ko hari ako se wakoze iki uranyiyoreye gusa rero ntabwo nabikora ntacyo utakora rero nk'uko wishinje kuri Chris bikarangira guteye iyo nda Aisha tugade ibyo none nta kintu kimwe nigeze mbimubwiraho ahubwo yereya webwiye n'iki gatwite inda ya Chris kandi utarigeze unamenya ko atwite Chris nabyazi does he ntabyo ndamubwira well ni igisangaza cyabayeho gusa ndakeka waba utwite waba ubeshya njye na Chris twarasubiranye and not you cyangwa icyo cyose kizagereza ko twitambika take care. Baby, hari ikintu nshaka kukubwira. Bwira numve. What's up? Reka kuva nagusezeranya ko nta banga rizongera kuba hagati yacu. Ari ikintu nakoze ntigeze nkubwira. Gitumiye turi kumwe umutima uhora undya. Kiri kunera ubwoba. Basi bandu nsezeranya ko niyo wandakarira. Tari bwongere kunyanga. Baby waretse. Bwira numve ndagerageza kwihangana. Mu minsi yashize nagiye gusaba imbabazi rero nkuko nagomba kubikora. You know. Gusa byarangiye turyamanye. You joking, right? I'm sorry but byabaye kubw'impanuka twembe ntawe ashaka kubisubiramo. Wow. Well done, Chris. Maze kanya nkomanga ntiwanyumva ndebye mbona harafunguye. Wait. Are you crying? Wabaye iki princess? Umuravanga ugiye kubona undi princess cyangwa prince or whatever. Ushatse kuvuga iki baby? Sinzi niba ari njye ari kugwaya amakuru gusa. Vuba ugiye kwitwa papa. Habuze gato warumfatishije. Uzwana nimbyemeye. Is it funny? I'm sorry but are you pregnant? Oh my god. Baby, you are pregnant. Nese kuri kurira ntago wishimye. Ntabwo ari njye utwite. Ni rero utwite. Wiki? Yeah. Wamutenda and she was afraid to tell you that. Gira ko ibyo bambwiye atari ukuri. Ndekurira murambabaza. You are pregnant. Are you? Vuga se. Ndekura. Nubwo ufite ikihe kibazo? Bitero gafata umugore afite inda gutya. Hani ibintu byivangemo. Mureka nsobanure uburyo cyo mbeshyira ko namuteye inda. Ese basi niyo muwaza neza. Leila, vugisha ukuri. Twembi turabizi ko atari njyewe. Ese urumva ninde wayinteye? Ukubiza undi muntu nigeze mbonana nawe. Shut the fuck up. We use protection. But miracles happen. Ibyo nibyo bita miracle. Kwivanga mu mwana wa murumuna wawe. Guys, calm down. Reka mbe ngiye fona urera. Gusa ntago wambeshyira bigezaho. Ese nabeshye iki? Just know that I don't give a shit about you and your unborn baby. Ciao. Chris, hano mureka agende n'undi ntacyo yabihindura.
Silence speaks under our feet. The roots signal across the land. Oh, these cosmic plans vibrate, sending souls for helping hands. So you sow the seed.